No klaar foar de strijd. De zak even om. De zak even om? Ja, de zak even om. Hè. Dan wordt alles zo smerig en zo. Dan we laaien we met frommetje, hè. Ja, mooi helpen wordt de wijn geladen. Dat doen we mooi. We hebben het veel net ik Die scherp, die kleer Dan de wijn brengen en wijn opladen. Dan hebben we in ieder geval. Om en om, zo maakt het? Om en om, zei je. Hoe lang is het lien dat jou dit dien, hè? Nou, ik heb wel klaar sluiten en zo. En, en nou, dat is, ik ben nu goed 90. En ja, toen weer we om de 20 jaar heen. Je leidt zoveel, zoveel vaak, dat is uh, de vol, het is schande. Ja? Ja, ze maakt er een rotzooi van. Ja, het is al een roeg. Vroeger wie dat heel oors. Ja, ze ben volle roeger nou? Ja, roeg, roeg. Ik had vroeger zo zo dient. Ja. Waar wie dat dan? Waar dien jou? In Achlem. Bij familie, bij, ja, bij een oomke van mij. Ja. Kom uit Frensje. Mee op een fiets. Ben je van, hoe laat ben je van de morgen gegaan? Zo'n horen ben ik op een fiets stapt. Een kwartier om jou dan weekje. Het, het is nostalgie en een brood mensen spreekt het aan. Ja. Maar dat leeft wel, hè? Ja, ik denk het ook wel. Het is nou, vooral als je op zijn dorpsfeest, dan ja, het wordt apart, het loopt mensen en uh, kunnen we dankbaar gebruik van maken. No? Ik vind het geweldig, een prachtige mooi. Oh, we zijn volle gek een bam krijgen. Hè? Ja, want dit, dit is kijk mijn werk, hè? Ik ben zelf boer, ik vind dit prachtig. Hè? Prachtig, ja. Ik ben echt een veeboer, maar ik vind dit echt leuk. Ik had weer wel op mijn kop, ja, maar ik ben niet te fanatiek, hè. Dat is het punt, hè. De hele Kleibouwstreek, dat is het Beeld en, en, en gebied en Dongereel en in, in Grijnsland overal. Die hele noordelijke kleihoeken, akkerbouwhoeken, daar was vlaagsbouw en daar was ik roepelen. Toen, maar gewoon, dat is, dan praat ik voor naar de oorlog, dat met op deze manier die voor de oorlog en na de oorlog. Ja, jou zwit er ook. Ja, maar zo, ik ben net een werkman. Ik ga giele klompen, man. Ik ben koopman. Ja. En dan ben je net gewend om te werken. Zo, die man met zwarte klompen, man. Zo, die ben 20 kilo lichter en die wordt er de hele dag terug. Hè. Zo, wij rennen van A naar B en praten piepvol. En ja, dan is het wat oors dit werk. Dit komt er wel op aan, hè? Ja, je, maar je krijgt spierbal van. Zie je wel? Dat je door. Zantig, maar dan heb je nog spierbal. No? Komt alleen nog van de roepel in. Goed zelf, hè, met mij. Hé, bist aan het oefenen in West, of? Hey. Ik ben meestal steun jongens let aan het roepelen, maar dat is heel wat anders zeker. Steun jongens let. Dan wordt mijn vrouw wel eens roepelen. Door de week gaan we dat net op tijd. Goeie. Oh, geen. Misschien zei ze Ja, ik zit al. Ik zit al. Wat zul je al? Nou, hier ben je van. Maar wat ben je aan het heren? Nou, Borman Andries die is nog meer. Ja. En ik ben Ruud aan het Aha. Ja. ja. Het zit net echt op, zat te zien. Nee, maar je moet het even zitten, nou. We zitten Borman zijn tuin even te bezien. En de, net, en, dan, en de woestenij die hier heerst. Tja, nou jou we dan wat commentaar op. En jou weer commentaar op. En, maar hij had het ook net. Nee, hij hier net nog. Nee. Hij is helemaal voort. Nou ja, dan moeten wij die hier dan maar een beetje spuitje en zo, en dat soort dingen. Juist. En dan hebben we weer uitje, nou dat wordt mooi, maar het vergeef. Ja. Dus dan... Ze hebben net zeggen wat we erop spuitje, maar... Oh. No? Het beste net. Nee, nee. Dat mogen we net weten, nee, dat mogen we net weten, ja. Nee. Oh, beste vriend, hè, Michel. Ah ja. Hé? Ja. Hij moest wel wat opknappen, no? Dat is een hazer. Nou, dan weet je het wel. Een hazer, no? Een oude zeun, ja. Kin net folle mei. Hè? Kin net folle mei. No, Wy wolle hjir al wat netsjes hâlde. Ja. Ja. En dat falt, dan moat hy dus eigentlik ek ris in bytsje oan dwaan. Ja. Mar ja, jim kinne sels ek even in haal dwaan hjir troch dy tún natuerlik. Dat soe bêst Nou, kinne, ja, ja. Wy, wy spuitsje al, dus eh, Oh, ja. en wie der krekt oer, eh, miskien moatte we noch wat oan dizze, oan dizze wildernis dwaan hjir, mar no, moatte we hjir ek mar wat op spuitsje. We moatte mar wat helpe, want we moatte de boer, de, al hier de buert al wat, al wat netsjes hâlde, no, dat is in netsjes buertsje. En moatte we al sa wat hâlde, no. Ja, wol wy graach. En ha je dan noch wolris wat dronken jongelui hjir troch de strjitte te te wâdzjen? Ja, se no en dan leit der hjir yn, yn de hage en no ja, vooruit. No. Kin gebeuren. Ja, Is er sels ek wolris yn Den Haag? Of, eh? Oh, dat ha we froeger sa, hè? De tiid ha we hân, hè? Nee, dat doe We lizze net mear yn de hagen. Nee, doe je dat net. Nee. Tiid is foarby.